สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะจารุวรรณ พงษ์จารุวัฒน์ค่ะเป็น Director of Education จาก Education New Zealand สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยนะคะขออนุญาตเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ GENT Live Session New Zealand School ในวันนี้นะคะนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่นอกจากความสวยงามเป็นอันดับหนึ่งแล้วยังเป็นประเทศที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะให้น้องๆนักเรียนไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษากันนะคะนอกจากเรื่องความปลอดภัยที่เป็นจุดแข็งของเราแล้ว The Economist Intelligence Unit ยังจัดอันดับให้นิวซีแลนด์เนี่ยเป็นประเทศอันดับที่1ของโลกเลยนะคะที่เตรียมความพร้อมนักเรียนสู่อนาคตได้ดีที่สุดในโลกจากประเทศที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก3ปีซ้อนเลยนะคะตั้งแต่ปี 2017 นอกจากนี้แล้วโรงเรียนมัธยมของนิวซีแลนด์นะคะยังเป็นสถานที่ที่สามารถดึงศักยภาพของนักเรียนแต่ละคนออกมาได้อย่างดีเยี่ยมที่สุดแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังเป็นการสอนแบบเน้นปฏิบัติจริงออกไปดูนอกห้องเรียนจริงมีกิจกรรมนอกห้องเรียนมากมายนะคะแล้วก็ยังสอนเด็กๆเนี่ยให้ฝึกคิดฝึกวิเคราะห์เรียกว่า critical thinking skill ทำให้เด็กๆเนี่ยเมื่อโตแล้วรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมอีกด้วยที่สำคัญที่สุดเนี่ยเจนเนี่ยเป็นตัวแทนนะคะการศึกษาที่ได้รับการรับรองจากรัฐบาลนิวซีแลนด์หรือ Education New Zealand หรือเป็นหนึ่งในเอเจนต์ที่อยู่ในลิสต์ของ ENSA เอเจนต์ที่มีเพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทยอีกด้วยนะคะเด็กๆจะได้รับการดูแลอย่างดีทั้งก่อนแล้วก็ไปนิวซีแลนด์แน่นอนนะคะทางสถานทูตนิวซีแลนด์ก็รอคอยที่จะต้อนรับน้องๆทุกคนกลับไปเรียนที่นิวซีแลนด์อย่างเร็วที่สุดนะคะก็รอคอยน้องๆนักเรียนให้ไปเรียนที่นิวซีแลนด์กันเยอะๆนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่GENT Channel อีกครั้งนะครับใน Live Session ในส่วนของโรงเรียนนิวซีแลนด์กันนะครับวันนี้เรามีโรงเรียนพิเศษมากๆเลยนะครับอีกโรงเรียนหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็พี่เบสมีส่งน้องๆไปโรงเรียนนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จกันหลายคนเหมือนกันนะครับแล้วก็อยู่ใน area ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็สวยงามแล้วก็ปลอดภัยมากๆนะโดยอยู่ห่างจาก Auckland ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับโรงเรียนชื่อ Whangaparaoa College นะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเจสัน พอลค็อกนะครับที่จะมาเป็น Deputy Principal นะแล้วก็เป็น International Director นะครับที่จะมาอธิบายเกี่ยวกับโรงเรียนแล้วก็มาอธิบายเกี่ยวกับหลักสูตรนิวซีแลนด์ให้เห็นภาพเล็กน้อยนะครับแล้วหลังจากนั้นเราจะมาคุยกันเรื่องของรายละเอียดของโรงเรียนว่าโรงเรียนนี้มีข้อดียังไงนะครับ Good morning Jason how are you today Sawadee Krap, Seth, ahi maria e te whānau, welcome. I'm really good, thanks Seth, really good. I'm really looking forward to it. Super excited at the moment with the government's announcement that we will have internationals fully back from the 31st of July. So New Zealand is a pretty excited place at the moment that we'll be able to welcome back all our international students from around the world, particularly
from Thailand. Thank you so much, Jason. Would you like to introduce Sylvia as well? Yeah, so we've got, as Seth introduced me, I'm the International Director. My name is Jason Pogot. I've done this for the last 10 years. And with me today is Sylvie Watts, Sylvie is our, sorry, what are you, Sylvie? You're our marketing manager. You do all of our Facebook, all of our videos, all of our really awesome things. So when we look good, that's what Sylvie does. All right. Okay. So why don't we just start our presentation, and then along the way, I will ask you the questions, and then I may ask you to pause for a few slides so that I can translate to the parents. All right. Yeah. So I guess I'll just start. And I heard in your introduction, Seth, you talked a little bit about Whangaparaoa College, and Whangaparaoa College is Māori, and Whangaparaoa is Māori for Bay of Whales. So Whangaparaoa is a peninsula about 35 minutes from downtown Auckland by car. It's 12 kilometres long, and it's surrounded by beautiful beaches. Bay of Whales, meaning that you can see here, Bay of Whales, meaning that regularly there are aqua life, marine life that are heading around our area. Things like swimming, surfing, kayaking, fishing, sailing, they are really important things to our community. It's got lots of really cool things to do, whether that be regional parks, whether that's golf courses, whether that's swimming areas. We are very lucky to live where we live. May I ask if your DSI rating is around 9 or 10 in your area? DSI rating is 9. Yeah, 9. Okay. Yeah, it's a DSI 9, which basically means that the area around us, the housing and the level of education of the parents is very high. Our school, our kura, so kura is Māori for school, has about 1,700 students. Usually, pre-COVID times, we'd have 100 international students. And some of the policies that we have around that is 100 is our maximum, and we have 15 to 20 max from any one country. So normally we have sort of about 10 to 12 Thai students, usually over our year here at one time. Usually it's not more than that. Jason, your school accepts the students from year 7, right? Correct. 13, 12, 13 years old, roughly. Yeah. All the way through to year 13 and pre-university entrance. Gotcha. In terms of our school, or our kura, we were built and we started in 2005. So as you saw in our video, and as you'll see with some of the information and the pictures that we show here, our facilities are very large, they're very modern, and they're equipped with the state-of-the-art technology. So whether that be our school gymnasium, whether that's our auditorium, or whether that's the fact that we are completely Wi-Fi across our whole campus, we have the best technology to help support the learning that happens at Whangaparaoa College. In terms of sort of things that we're passionate about, sports, dance, drama, music, hospitality, they're all things that are the life of a student at Whangaparaoa College when they're here, particularly the internationals. I guess in terms of internationals, one of the differences between being in New Zealand and potentially being in Thailand is the variety of subjects that you can choose. And what we see is that our international students particularly want to try some of those more technical type subjects. So technologies, whether that be design technology, whether that be visual tech, whether that be materials technology, whether that be hospitality, whether that be drama, dance, outdoor pursuits, any of those sort of things are all things that are really important and popular with our international students. You can see that we are a very vast campus. Jason, may I ask you to stop here first? And Sylvie, do you mind go back a little bit for the previous slide, please? Thank you so much. All right. Let me summarize in Thai first before you move on to the NZQA. All right. สำหรับโรงเรียน Whangaparaoa College นะครับก็ตั้งอยู่ทางตอนเหนือเนาะจริงๆห่างจากออกแลนด์ด้วยการขับรถนะ35 นาทีแต่ว่าสมัยก่อนที่พี่เบสไปดูโรงเรียนเนาะนั่งรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เวลาเข้าเมืองนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เกินนะเพราะฉะนั้นจะเป็น area ที่
ค่อนข้างปลอดภัยนะโดยที่มี Design Rating นะครับก็คือการวัดระดับคุณภาพชีวิตประชากรเนี่ยอยู่ระดับ9เต็ม10เลยนะซึ่งว่าก็หมายความว่าคนในแถบนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะแหละไม่ใช่ค่อนข้างแหละมีฐานะมากๆนะครับแล้วก็ตัวโรงเรียนเองก็ตั้งอยู่ในโซนที่เงียบสงบนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่อาจจะมีสูงอายุนิดนึงนะครับแล้วก็มีห้างร้านอะไรอยู่ใกล้ๆไม่ไกลนะครับแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างที่เห็นในรูปนะเป็นอยู่ชายทะเลนะสวยงามมากแถบนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบภูเขาขึ้นๆลงๆขึ้นๆลงๆเพราะฉะนั้นมันจะเห็นวิวค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ปลอดภัยอย่างที่บอกไปนะครับสำหรับโรงเรียนนะครับมีนักเรียนประมาณ 1,700 คนก็เป็นถือว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่นะเป็นไซส์ใหญ่แต่ข้อดีของการที่ไซส์ใหญ่ก็คือว่าโรงเรียนก็จะมีคอร์สเรียนให้เลือกหลากหลายมากๆนะครับในทุกๆสาขาวิชาเลยซึ่งเดี๋ยวเขาจะน่าจะโชว์ให้ดูแหละนะครับโดยที่โรงเรียนนี้มีข้อดีก็คือเขาเปิดรับตั้งแต่ Year 7จนถึง Year 13เลยนะครับเพราะส่วนใหญ่โรงเรียน High School หรือ Secondary School เนี่ยจะเปิดรับตั้งแต่ Year 9จนถึง13แต่สำหรับโรงเรียนนี้เปิดรับ Year 7เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็น unique point ของโรงเรียน Whangaparaoa College นะครับแล้วก็สำหรับนักเรียนต่างชาตินะเขาจะแคปอยู่ที่ประมาณ100ถึง120คนโดยประมาณแล้วก็จะมีนักเรียนจากแต่ละชาติประมาณ15ถึง20คนคือแคปไว้เท่านั้นนะครับโดยที่ผ่านมานักเรียนไทยอยู่ที่ประมาณ10ถึง12คนนะครับในช่วงก่อนโควิดเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาจะแนะนำอะไรต่างๆต่อไปนะครับ Jason, may I ask one thing about the area around the Whangaparaoa? Do you have the mall or the restaurant, Thai restaurant, or the shops, anything that the students can go for shopping apart from the Westfield in Albany? You know what, Seth? One of the things I reckon we have the Thai restaurant that has the best views in the world. Absolutely. I think we do. Thai window up on the top, about a 500-meter walk from school. We have this beautiful Thai restaurant. Probably not quite as good as being authentic Thai, but it's really, really good anyway. Overlooking the East Coast bays and out across the harbour. It is amazing. So, yeah, we do. We have a mall, the coast across the road. Again, it's opposite our school. So you walk out of our school, you cross the road and you're in the Coast Plaza that has all sorts of things. So it has the movie theatre, has the Temple bowling, has the shops, has the places to eat, has the supermarket, has everything that you need. So yeah, look, directly across from school there is a plaza. And as you said, is different from Albany. We're about a 15-20 minute drive to Albany, which is one of the biggest Westfields in the Southern Hemisphere. So again, it's there's lots of places to come for a traditional Thai person who wants to do lots of shopping. Nice. Jason, one thing that I have heard, from someone else, normally the people say that, Whangaparaoa is quiet area and most of the people there are pretty old, pretty ages. Is it true? Or can you explain a little bit? I think it used to be true, Seth. I reckon, I still think, what it used to be an area where people would have their batches. So particularly people from Auckland, they'd have batches out on the Whangaparaoa. It was a great place to go and retire. And probably 15, 20 years ago, the population was quite aged. That's changed a little bit over the last probably 15, 20 years. And there is still an older population on the coast. But what there is now is quite a young family population as well. And that's why our school is getting bigger and bigger and bigger. And there's a little bit of building going on. But the majority of the reason why there are more students at our school and our school is growing is because there are more young families with students or children that are growing up to become high school age. So, yeah, it was, but not so much anymore. Okay, gotcha. It's a good thing to tell because I think even there is the older people, but it means that it's safe area anyway, and there is plenty of things that the kids can do, right? Let me summarize a little bit before you move on, okay? Just okay. สำหรับผมถามคุณเจสันนะว่าแถบเนี้ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยเป็นแถบที่เงียบ
แล้วก็เป็นแถบที่มีคนสูงอายุอยู่กันเยอะนะครับซึ่งคุณเจสันบอกว่าจริงแต่ว่าในอดีตนะครับแล้วก็มันมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆก็คือปัจจุบันก็จะมีจำนวนคนที่วัยรุ่นรวมถึงคนที่มาชัวร์ก็คือโตขึ้นมาอยู่กันเยอะเหมือนกันนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าการที่ผมถามเนี่ยเนื่องจากว่าบางคนบอกเอ้ยเงียบไปอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้เงียบเนาะเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วอย่างที่คุณเจสันบอกตั้งแต่แรกนะว่าเฮ้ยมีทั้งห้างมีทั้งร้านอาหารไทยมีทั้งห้างนี้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนด้วยซ้ำนะครับและที่สำคัญคือนั่งรถไปอีกประมาณ 15-20 นาทีมันก็จะมีเวสต์ฟิลด์อีกเป็นห้างใหญ่ที่อัลบานีด้วยเพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยมีทั้งห้างที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนมีทั้งห้างที่อยู่กลางทางออกไปประมาณไม่ไกลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีห้างสามารถที่จะเข้าไปเดินในออกแลนด์ได้ภายในระยะเวลาถ้านั่งรถเมล์ก็ไม่เกินชั่วโมงเนี่ยเพราะฉะนั้นน่ะจุดตรงเนี้ย1ปลอดภัย2มีทุกอย่างพร้อมสับเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น area ที่เหมาะสมสำหรับเด็กๆในการไปเรียนมากๆเลยนะครับโอเคที่สำคัญสวยมากนะครับโอเค Jason back to you I think you made a really interesting comment there, and I'll just before I go to the NZQA Seth around, it suggests that it's a safe place. I can absolutely guarantee it. It is ridiculously safe. People, they leave things all around the school and they stay there. So, I had an example the other day where a student came flying into my office and said, "Oh, my computer's been stolen." And I was like, "Okay, what's going on here?" And we asked where he got it stolen from. We walked down to the place where he thought it got stolen from, and it was still sitting there, and that was over 24 hours later. So the computer had stayed there the whole time. No one had stolen it. He'd just forgotten to pick it up after lunch. And I think that is the environment that is Whangaparaoa. It is very safe, and people, we have a word in Māori called whānau. Literally translated, it means family. But what it really means is that we are all family, that we all look after each other. It's a responsibility to be better and a responsibility to look after each other. So I do agree with you. It is a safe place. And whether that's because it was from an older area originally or whether it's just the coast environment, it is a safe place. Thank you, NZQA, that is the framework that we use. You may know a little bit about NZQA. NZQA gives you access to universities all over the world. You have university entrance. It's a framework which goes over the last 3 school years in New Zealand, year 11, 12 and 13. At Whangaparaoa College in year 11, we just do numeracy and literacy credits. And then for level 2 and level 3, we look to try and get as good as possible results so that you can get scholarships for tertiary providers, particularly in New Zealand. And for year 13, where you get access to university all over the world. We have students that headed to university back in Thailand. We have students that head to university all around the world, including places like America, the UK, Australia, and obviously New Zealand university environments. So it does give you access to all those things. What we've shown here is the variety of subjects. I'm not going to talk through them all, but what you can see is there is a huge diversity and breadth of subjects, whether it be at level 1, level 2 or level 3. You'll see the pathways that you have there and what it looks like. And again, even if you're just thinking about something like science, science can be broken down into so many different places, whether it's the traditional chemistry, physics, biology, but also space science or sustainability and all of those sort of things. And I just probably want to bring in now sustainability and the environment is something that's really important to our school and our community. It's something we have wetlands that are on campus that go out to the beach. We have things like beehives, and we even do trapping of pests and stuff. It is something that is a little bit different to Whangaparaoa College and is central to who we are and how we operate. Jason, one thing before you move on. I understand your school. Can you go back a little bit, Sylvia, please? The last slide. Thank you. I think the unique selling point of your school is about the science subjects as well, because sometimes most of the schools will not separate science at all in year 11, right? But your school separate the science into biology, chemistry, and physics. Normally, they all merge together. So do you think that this is kind of unique, or why do your school
run this kind of way? I think it's very much around giving diversity to the students and making sure that the things that, particularly from a science perspective, areas of passion for our students are given opportunities. So, you can do general science and learn a little bit about lots of areas of science, or you can learn a lot about a specific area of science. And what we see with some of our students, and for example, I think about my daughter and I think about sports and exercise science and physics in particular and how that relates and the context that she thinks about it in. It is something that allows you to follow your passion with a greater depth of understanding. So that's why we do some of our specialist science subjects. You can take a general science and learn about all sorts of science, or you can do it in a greater depth. We think that having both options is really important. Thank you, Jason. And one more thing, how many subjects that the students will study per year when they study in level 1, 2, and 3? So in level 1, there is 7. So you have seven options. And then in level 2, there's 6. And in level 3, there's 5. Okay, I got it. Actually, it's mentioned that, but I just want you to speak out so that, because it's a little bit small, so that the parents understand. Okay, so it means that the more you're getting older, the less subject that you will study. Yeah, right? yeah. I guess what it identifies is the specialisation. And it's really interesting, isn't it, Seth? You'll know from sending students all across the world how different education systems work. The New Zealand education system is very much around giving growth to start with, understanding all parts of education and being able to try all of those out. And then as you get older, being able to specialise in certain things. And so that's what the New Zealand education system gives and what Whangaparaoa College gives. You know, the earlier, the younger they are, the more options and opportunities they have for different things. And as they get older, the more depth of knowledge and understanding there is. So that's kind of how we work. Okay, so you move on to the next slide, and then I will ask you for me to summarize then. So again, you may or may not know how NCEA works, but I think, as I said a little bit earlier, it's an entry into university or tertiary education. It's also a way to measure success and give access into other areas. So whether that be into trades and into apprenticeships. In terms of NCEA, we have a Matt Harris, academic support person who works with all of our NCEA students. And what we have had over the last couple of years has been some really amazing success with our NCEA, particularly around our international students. You know, over the last couple of years, we have had sort of between 90 and 96% of our international students get NCEA. You know, a couple of years ago, there was more than 40% of our international students either got a merit endorsement or higher, so a merit or excellence endorsement. And in particular, when you get those in year 12 and 13, that gives access to things like scholarships or access into certain universities around the world. And it can even allow you to gain up to $25,000 worth of scholarships into New Zealand tertiary university. So something that's really exciting has been our NCEA results over the last couple of years, particularly with the support of Matt Harris, our academic support person. There's one thing that I would like you to touch a little bit more is about to get excellence or merit endorsement. I understand there are two kinds. It's by subject and by level. Is it correct? Absolutely. Man, you know your NCEA, Seth, that's for sure. It is really good. So, yeah, absolutely. If you get 14 credits of merit or excellence in a course, so we've been talking about science, so let's use science as the example. In my physics class, if I get 14 merit credits, then I get a course endorsement of merit for physics. If I get 14 excellence credits, same thing in physics in a calendar year, then I will get an excellence endorsement for physics as a course. Then what you also get is you get a certificate of achieved merit or excellence at NCEA at level 1, 2, or 3. And if you have 50 credits of merits or more, you get an endorsement, a certificate of level 2 of merit. Excellence, again, 50 credits of excellence at either level 1, 2, or 3. And you get an excellence endorsement in that
certificate. That is year bound, so you have to get it over the year, but again, it gives you that opportunity. So 50 in total for the level. Yep. For endorsement. Okay. All right. 50 Before I hours. forget, thank you, Sivi. Before I forget, may I summarize Yeah, everything absolutely. first, and then you move on to the junior one then. Okay. สำหรับตรงนี้นะครับคุณเจสันก็ได้อธิบายเบื้องต้นนะเกี่ยวกับคุณเขาเรียกว่าคุณวุฒิทางการศึกษาเนาะซึ่งที่นิวซีแลนด์เนี่ยใช้ระบบ NCQA นะครับหรือว่า NZQA แล้วแต่ว่าใครจะเรียกเนาะบางโรงเรียนอาจจะมีหลักสูตรเดียวบางโรงเรียนอาจจะมี IB ด้วยหรือบางทีอาจจะมี Cambridge หรือ A Level ด้วยให้เลือกนะฮะแต่สำหรับWhangaparaoaเนี่ยจะใช้หลักสูตรของนิวซีแลนด์โดยเฉพาะนะครับโดยที่ NCQA เนี่ยเขาจะเริ่มเก็บเครดิตนะตั้งแต่ Year 11 นะครับแล้วก็สำหรับคนไทยเนาะจริงๆเขามีเรียนถึง Year 13 แต่น้องๆคนไทยเนี่ยสามารถเรียนจบแค่ Year 12 เพื่อเทียบเท่ากับม.6 บ้านเราได้นะครับไม่จำเป็นต้องเรียน Year 13 ถ้ากรณีจะกลับมาเรียนต่อมหาวิทยาลัยในหลักสูตรอินเตอร์ที่บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเซฟไป1ปีแต่สำหรับน้องๆที่อยากจะไปเรียนต่อมหาวิทยาลัยในต่างประเทศก็จะต้องจบ Year 13 เลยนะครับแล้วก็จะต้องทำ University Entrance ด้วยซึ่งจริงๆข้อมูลต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวทางทีมงานจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับสำหรับระบบการศึกษาโดยละเอียดนะครับซึ่งตรงนี้เราอาจจะมีเวลาสั้นไปหน่อยแล้วก็ใช้เวลาในการอธิบายเกี่ยวกับโรงเรียนก่อนนะครับโอเคแล้วก็สำหรับวิชาเรียนนะครับใน Year 11 เนี่ยจะเรียนทั้งหมด7วิชา12 Year 12 เรียน6วิชาและ Year 13 5วิชานะครับสำหรับโรงเรียนนี้นะซึ่งที่ผ่านมาในส่วนของโรงเรียนWhangaparaoaเนี่ยในส่วนของ NCA Result ของโรงเรียนWhangaparaoa College นะครับเด็กๆอินเตอร์เนี่ยเขาได้กัน 90-96% ผ่านเนาะได้ NCA ไปนะครับโดยที่กว่าครึ่งนะ 40-50% ได้ excellent หรือได้ merit endorsement นะครับซึ่งการ endorsement เนี่ยแบ่งออกเป็น2ส่วนคือ endorsement คือแบบ by subject หรือ by level นะครับคำว่า endorsement บ้านเราก็อาจจะเรียกว่าเกียรตินิยมอันดับ2อันดับ3อันดับ1อะไรเงี้ยแต่ของเขามี2ระดับก็คือ merit กับ excellent นะครับการจะได้เกียรตินิยมไปโดยรายวิชาเนี่ยจะต้องได้อย่างน้อย14หน่วยกิตที่จะต้องได้เกรด merit หรือ excellentประมาณนี้นะครับถึงจะได้ by subject การจะได้ได้เกียรตินิยมโดยระดับชั้นเนี่ยจะต้องได้อย่างน้อย50หน่วยกิตรวมทุกวิชานะครับต้องได้ merit หรือ excellent ขึ้นไปนะครับโอเคอธิบายแบบนี้น่าจะพอเข้าใจนะ อาจจะเข้าใจยากนิดนึงในหลักสูตรของ NCQA นะครับเพราะว่าจะเป็นหลักสูตรที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่พี่เบสบอกไปก็คือสามารถที่จะเข้าไปดูในส่วนของคลิปที่ทางพี่เบสทำได้นะครับOkay, Jason, back to you. I guess, as you introduced earlier, Seth, we go from Year 7 to 13. So that's not necessarily a traditional high school. In New Zealand, most high schools are Year 9 to 13, but we come in at Year 7. At Year 7, we have a homeroom environment where every student is taught by one teacher for almost every subject. So English, Maths, Science, Social Studies, health and PE, all those sort of things. And then there's some specialists for tasters and Māori. And then from Year 8 all the way through to Year 10, we have specialist subject teachers. And again, we have core subjects. So science, maths, English, social studies, health and PE, they are core subjects. Student must take them. And then you choose some options. So you'll see there a variety of options. We suggest languages. For our international students, not so much because, again, they often already speak a number of languages, so it's not as important. But what we do suggest is doing a variety of subjects. So doing subjects that have a technology base, doing things that have maybe an arts base, and then doing something that will support all of your passions. So again, you'll see there's lots of different things, whether it be around Sport Institute, whether it be around art and dance and music, whether it be around food and fabrics or design and visual communication or digital technology. There are a variety of things to do, including entrepreneurial business studies type things as well. So there are lots of different options. And for our international students, we do suggest to take a variety, a real breadth of subjects, and subjects that potentially you either have a real passion for or that you wouldn't have seen or had the opportunity to study before. So Jason, doesn't mean that they have to study around 10 subjects when during Year 7 to Year 10. No? No. So they do the core subjects. So again, English, Maths, Science, Social Studies,
health and PE, and then they take 3 or 4 option subjects. So they don't take all of those. They pick 4 and they do them for a term or a semester. So they'll do them for 10 weeks or 20 weeks. And they'll learn a little bit, and it's very much a chance to try them out, have a taste and understand a little bit about what it's about, to give them an opportunity that maybe later in school they might choose them as a fully blind subject. So Jason, I would like to extract this a little bit. For example, year 9, they have to study 6 core subjects. Is it for throughout the year, right? For the core subjects. And then you can choose the 4 options. For 4 options, for example, I take kind of maybe French. For French, do I have to study for the whole year or just one term? You do one term. One term, right? So it means that I study one term each for the elective courses. Correct. Okay. So in total, they study roughly 7 subjects per term. At 6 any plus one 1 kind of. Gotcha. All right. ก็เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับอย่างที่เกริ่นไปเนาะโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนพิเศษก็คือสามารถที่จะมีเปิดการเรียนการสอนในส่วนของ Year 7 ถึง Year 10 นะครับโดยปกติโรงเรียนไฮสคูลจะเปิดตั้งแต่ Year 9 เนาะเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ก็เป็นข้อดีสำหรับใครที่มีพี่น้องที่อายุต่างกันนะครับจะได้ไม่ต้องแยกโรงเรียนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการเรียนนะเขาจะเรียนทั้งหมดยกตัวอย่าง Year 9 เนี่ยจะเรียน Core Subject ก็คือวิชาบังคับนะครับประมาณ6 วิชานะครับตามลิสต์ตรงนี้แล้วก็ในแต่ละเทอมเนี่ยเขาจะให้เด็กๆเลือกที่นิวซีแลนด์มี4 เทอมเนาะในแต่ละเทอมเขาจะให้เด็กๆเลือกวิชาเลือกตามความสนใจนะครับเพื่อค้นหาตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยทั่วๆไปเนี่ยในปีนึงเนี่ยน้องๆจะเรียนกันประมาณในเทอม1 เทอมก่อนนะ6+1นะครับแล้วก็1เนี่ยสามารถเปลี่ยนไปได้ทุกเทอมนะครับประมาณนี้เนาะโอเค Jason back to you. Excellent. So in terms of I guess one of the really important decisions that you make and that we help you make around after you choose your school is homestay. And what we do there at Whangaparaoa College, we only have homestay, we don't have boarding. But what we do for you is we pick the best possible family and whānau that will suit your needs. And what we need to make sure that we do this really, really well is we need to have all of the information. We need to know things like what sort of things do you love doing? Do you like being around lots of people or a few people? Do you like having pets? Do you like being active and doing things in the outdoors? Do you like reading? Like, what are the things that really you're passionate about, you're excited by? And when you think about traveling overseas, what are the experiences that you want to take place in? And that will help us choose a homestay that is best for you. What we'll do to make sure that everyone knows what's going on, we'll introduce the homestay to the international student prior to them arriving so that there can be some connection. And so you can start those conversations and you can start creating that relationship because we think that that is super important. There'll be times as you do when you're at home, there'll be times that'll be really awesome and amazing. And there'll be the odd time where things are a bit frustrating. And so having a really good homestay where you're going to have amazing experiences helps reduce that tension, that anxiety, and that homesickness that will be there at times when you miss your natural family, who's back, in this case, back in Thailand. I think I suggested earlier, the Whangaparaoa is a peninsula. At some stages, it's only a couple of 100 meters wide. So water surrounds us. So being on the water, being in the outdoors, experiencing sport and activities and recreation is something that's hugely important. And as you can see from some of these photos, doing it with your family and your whānau is also really important. Our homestays want to share New Zealand with you. They want to share the experiences and they want to show you what a typical New Zealand, and in this case, a Whangaparaoa College experience is like. Next, please. The other thing that I think which is maybe a little bit different in New Zealand than it is in other countries is the opportunities to have different experiences. So not just the experience that happens in school. And we're really lucky in New Zealand to have such a variety. You think about the experience of Whangaparaoa College.
on the ocean, so many outdoorsy type things. Even 15 minutes down the road, you can go to an indoor ski slope. But we are a wee way away from big mountains and the real outdoors. But in New Zealand, you can take a plane or you can drive a couple of hours and suddenly you're skiing. So you can be surfing one day, skiing the next day. You might want to go to a place where there's lots of people. So for us, that might be to head into Auckland City, or you might want to go to a place which is really touristy and learn about the culture. So you might want to go and check out Rotorua, or you might want to go and check out Queenstown, or you might want to go to somewhere really, really different, somewhere where you're not going to see a lot of people. So you might want to go and check out a really cool walk. And what you see in front of you now is one of the really classic walks in Auckland to the 𝐾𝒉𝒂𝒏𝒈𝒂𝒂𝒓 Falls over on the west coast, about a half an hour, 40-minute drive from school here. And suddenly you can feel like you're in the middle of a forest. You got no one around you. It is really, really amazing. That breadth of experiences that you can have in New Zealand is something that we really think is important. And we think that it's really important that you think about your experiences before you even get there. What do you want to do? Where do you want to go? What do you want to see? And who do you want to do it with? And we're lucky. We've got Natasha Duffett, one of our amazing international ladies who organises and helps support you go on all these sorts of tours, whether they're with school or maybe they're at the weekend or in the holidays, so you can go and experience all of these sorts of amazing things. Just one thing about the homestay. Normally, how far is it from the homestay to the school for that daily traveling? Yeah, so normally, again, I talked about that the peninsula is 12 kilometres long. We're bang in the middle. So we're 6 kilometres from the start, 6 kilometres from the finish. We don't have homestays off the coast traditionally. So the furthest you'll be away from the school is about 5 or 6 kilometres. Traditionally, though, and if you were that far away, you'd catch a bus to and from school. But traditionally, you're sort of in an area quite close to us, which is sort of Stanmore Bay, Arkles, Big Manly, Tyndalls, that sort of area. And that's sort of about a 2-kilometre walk. Most kids would walk, ride their bike, maybe skateboard. So most homestays are in that quite close proximity to school. How about by time? Is it roughly not more than like 30 minutes maybe? No, not even close. So a bus from one end of the peninsula to school is about 10-15 minutes if it makes a lot of stops. To walk from Manly Beach or Stanmore Bay or Arkles is at the most 10 minutes. Okay, and that's probably on the morning when you've got to go up the hill. On the afternoon when you walk down the hill, it's much quicker. Okay, gotcha. All right. So maximum traveling time, I would say like not more than 20 minutes roughly. No more than 20 minutes, no. Gotcha. Right. Let me summarize first. ก็สำหรับในส่วนตรงนี้นะครับคุณเจสันได้พูดถึงเกี่ยวกับโฮมสเตย์นะซึ่งโฮมสเตย์ของโรงเรียน Whangaparaoa College เนี่ยทางโรงเรียนเนี่ยจัดหาโฮมสเตย์เองนะครับผ่านกระบวนการของโรงเรียนทั้งหมดโดยที่มีสตาฟของโรงเรียนดูแลทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของคุณภาพของการคัดเลือกโฮมสเตย์การแมทชิ่งต่างๆรวมถึงการแก้ไขปัญหาถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็ทางโรงเรียนจะเป็นคนจัดการน้องๆก็สามารถคุยกับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนได้เลยนะครับโดยที่ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยโชคดีมากนะครับใน area ตรงนั้นมันเป็น residential area เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยhost family ก็อยู่รอบๆนะครับโดยในรัศมีอยู่ประมาณ6 กิโลเมตรนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่น้องๆก็จะใช้ระยะเวลาเดินทางอยู่ประมาณจริงๆเขาบอก 10-15 นาทีเนาะแต่พี่เบสบอกเผื่อไว้แล้วเนาะประมาณ20 นาทีนะครับโดยการนั่งรถบัสไม่เกินนี้นะครับหรือถ้าน้องคนไหนใกล้หน่อยก็อาจจะเดินนะภายในระยะทางประมาณ2 กิโลเมตรนะครับเด็กไทยกับผู้ปกครองอาจจะแบบโหเดินวันละ2 โลอย่างน้อยแบบตกใจเลยแต่จริงๆแล้วอยู่ที่นู่นเนี่ยมันอากาศมันดีครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคนที่นู่นเดินค่อนข้างเยอะต้องปรับตัวนะฮะเด็กไทยอาจจะเดินช่วงแรกๆไปอาจจะเดินช้าหน่อยนะหลังๆก็อาจจะเดินเร็วขึ้นนะครับบางคนก็อาจจะปั่นจักรยานแต่ว่าปั่นเนี่ยเราต้องดูทิศทางดีๆนะเพราะมันมีทั้งขาขึ้นขาลงนะขาไปบ้านกลับบ้านเนี่ยมันก็อาจจะมีความเหนื่อยต่างกันนะครับแล้วก็นอกเหนือจากโฮมสเตย์แล้วเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของประสบการณ์นอกห้องเรียนนะซึ่งก็ใช้ advantage จากการอยู่ที่นิวซีแลนด์นี่แหละด้วยโลเคชันของเขาที่
ที่มันมีทั้งภูเขามีทั้งทะเลนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น surfing ski หรืออะไรต่างๆเหล่านี้มีครบถ้วนทั้งหมดถ้าเด็กๆไปแล้ว explore ตัวเองค้นหาตัวเองแล้วก็หากิจกรรมต่างๆเข้าคลับของเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้น้องๆก็จะได้ประสบการณ์อย่างเต็มที่เลยนะครับ Jason before we move on to the last section can you tell me which kind of subjects or specialization that Whangaparaoa famous for Yeah, not I every think, subject Jason yeah, everything. No, Everything. again, I mean, that's obviously the question that everyone asks, isn't it, Seth? I'm sure you as an agent, people come in and they say, well, what's great about the school? What is the school famous for? Or what is the school proud of? I think we're proud of many things, but I think what we're most proud of is the ability to do technical things. The ability, the variety of things that you've got there. And whether that be in the outdoor for outdoor education, whether that be hospitality, whether that be design and visual communication, whether that be dance, those really technical subjects, which are really practical, are things which, because of the facilities we have and the expertise of the teachers that we have here and the community that we live in, those really practical subjects are things that we're, I think, really proud of, particularly, as I say, because the facilities we have are very, very good. Both science and kind of business entrepreneurship, that kind of things as well. Because you mentioned it. Yeah, they definitely come into it. That practice, again, our labs and our ability to run experiments and do those things is something which is really, really good. And again, probably because of our community, our business and entrepreneurship is stuff that is really important. Our community is made up of many small to medium business owners that have gone and created businesses. Some of them pretty traditional and some far from traditional. And so I think that is something that our community in particular values quite highly, that ability to be resilient, self-starters, managing themselves, and risk is something that is pretty important to our community. Gotcha. Thank you so much for this. ผมถามคุณเจสันกับคำถามนี้นะครับว่าปกติผู้ปกครองเนี่ยมักจะถามว่าโรงเรียนนี้ดังด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆโรงเรียนที่นิวซีแลนด์ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกนะครับก็เป็นโรงเรียนรัฐบาลเนาะเพราะฉะนั้นโรงเรียนต่างๆเหล่านี้จะต้องตอบโจทย์นักเรียนท้องถิ่นในทุกๆรูปแบบนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วย facility ที่ค่อนข้างทันสมัยไม่ใช่ค่อนข้างถือว่าดีมากทันสมัยมากๆแล้วก็ด้วย location ต่างๆนะครับทำให้แต่ละโรงเรียนก็จะมีจุดเด่นของโรงเรียนในเรื่องของการเรียนแตกต่างกันออกไปโดยเฉพาะโรงเรียนWhangaparaoaเนี่ยที่มีอุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นการเรียนในเรื่องของ technical ต่างๆไม่ว่าจะเป็น hospitality design and visual arts นะครับรวมถึงในส่วนของbusiness นะครับแล้วก็ science ของเขาเนี่ยที่มี lab มีอะไรต่างๆครบถ้วนเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นของทางโรงเรียนนะครับซึ่งจริงๆพูดไปมาก็เหมือนกับทุกวิชาเลยเนาะ Jason would you like to leave something else or are we good I think we're pretty good, Seth. Again, I just can't explain how excited I am to be having our international students back in New Zealand. It really helps grow our school. Being able to interact and connect with our international students allows our students to grow. It gives them greater skills. It allows them to be more global, and we think that that's something that's hugely important. And we hope that that's what international students that are coming to Whangaparaoa are about as well. That globalization, that ability to learn from each other, learn from culture, learn from experiences, and just really trust each other and respect what we do. And we're looking forward to July the 1st when our first international students come back into our school again. And we're really excited by the popularity of Whangaparaoa College and what people are saying about wanting to come back to New Zealand. So we are lucky, we're thankful, and we're looking to meet our students as soon as we possibly can. So again, Lang Kong, thank you to everyone for what they've done, and we look forward to catching up with you as soon as we can. Thank you so much, Jason, for your time today and your kind offer to our students as well. All right. And Sylvie, thank you so much for your support here. Thank you. Okay, have a nice day. Take care. Ka kite anō. Cheers. Cheers. Bye-bye.